wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para habaib, sadhâjâ para seppo, anggota majelis Tajul Muhajirin sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, langkong-langkong dâ' ka khadimul majlis, Al Habib Ahmad Al Baiti sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân dâ' habaib-habaib sè samè alongghu bân hadir maperna dâ' ka majelis ka'dinto sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, ngèrèng samè-samè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè senantiasa aparèng rahmat sarta nè'mat dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sehingga salalu èdhâddhiyâghi orèng sè istiqomah bân semangat hadir dâ' ka majelis kadhi malem mangkèn. Majelis dzikir, majelis nyebbhut Ghustè Allah, majelis nyebbhut Ghustè Kanjeng Nabbhi, majelis enga' dâ' ka Ghustè Allah, majelis sè maenga' jhughân dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma tamaso' kaistimewaan è malem mangkèn. Dhân kaulâ ketika nèngalè bânnya'-bânnya' fotona para habaib neng tempat ka'dinto, maka arebbhân malar moghâ kalabân salèra-salèra moljâna sadhâjâna ka'dinto sè bâdâ è dâlem foto, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ senantiasa ngaollèya salènan barokah daripada beliau-beliau sadhâjâna. Amin, ya rabbal alamin. Karena memang meskipun tadâ' fotona, meskipun tanpa foto, roh para seppo, para ghuru, sè ka'dimma asambhung dâri ghuru ka ghuru, ka'dinto bisa hadir dâ' ka majlis-majlis bhâghus kadhi malem mangkèn ka'dinto, tarètan. Mèlana bâdâ sabâgiyân ulama ka'dinto ketika hadir majlis, beliau ta' bisa sè aghuliyâ. Artèna dines alèngghi ka'dissa. Èparèksanè, arapa kakè mè' cè' takon? Cora' toju' cè' dinessa. Èjâwâb sareng beliau, "Kakè ghi' ta' ngatèla bârâmpa orèng wali sè dâteng, roh-rohna orèng wali sè hadir ka majlis rèya. Maka sèngko' sè toju' èngan rowa ghellâ' engko' kèng ta' bisa, karna engko' ngormat bân todus sarta tako' dâ' ka para roh-roh sè hadir dâ' ka majlis sè èdâtengngè sèngko' è malem rèya." Ta' mangkèn èngghi, tarètan. Bâdâ carèta-carèta kadhi ka'dinto sakejjhâ' la khurafat, yâ, pon. Èngghi. Rèng mangkèn kadhâ' rèng parcajâ ka wali. Tinggal dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pagghun paparcajâ ka orèng wali. Rèng wali nèka pagghun bâdâ. Tekka èpatadâ' sareng orèng sè Indonesia. Karna polè kor-ghun orèng bun kassa' ka'dimma cè' pon. Èngghi. Kalompo' bitongnga ta' dâpa' 1000 bâlâkka' ka'dissa matadâ' orèng wali. Ta' bisa, rèng wali pagghun selalu ada. Anapa? Karna rèng wali ka'dinto la ampon orèng sè èpèlè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biarkanlah mereka tidak percaya, tapi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, khususnya anggota Majelis Tajul Muhajirin, pagghun kodhu parcajâ, karna ka'dinto sè bhâkal èarep dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ketika paghi' padâ ngadhep dâ' ka Ghustè Allah, ngadhep dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa sennengnga dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, èbhâkta sareng Habib Abu Bakar Gresik, èbhâkta sareng Habib Alwi bin Syihab, èbhâkta sareng Habib-habib sè bâdâ è foto ka'dinto sadhâjâna abhâkta dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' loppa torè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ jhughân maperna majlis ka'dinto kalabân ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma jhughân shalawat bân salam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi aropa'aghi sala sèttong tegghu'ân dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy jhughân ngadhep dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân ka'dinto jhughân dhâddhi saponapa, dhâddhi sarat sè palèng agung, sarat sè palèng kowat kaangghuy ngennalaghi abâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna kapara'anna sèttong orèng dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, anèka èokor dâri bânnya'an shalawat bân salam. Mèlana ketika bâdâ sala sèttong sahabat marèksanè, "Dhân kaulâ shalawat ka panjhennengngan, ya Rasulullah, bân arè ka'dinto tello parapat, yâ, pon." Èjâwâb sareng Rasulullah, "Jârèya bhâghus, kèng mon bi' kakè tambâi jârèya lebbi bhâghus." Mator polè, "Sareng dhân kaulâ tambâi lebbi bânnya' polè." Pagghun sareng Ghustè Rasulullah èjâwâb, "Jârèya bhâghus, kèng mon bi' kakè tambâi, jârèya lebbi bhâghus." Dhi-budhina saarè samalem sareng ponapa? Sareng sahabat nèka, manabi saka'dinto sadhâjâna bâkto dhân kaulâ untuk asholawat bân salam dâ' ka ajunan, ya Rasulullah. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Idzan, mon kèng la kalènga' jârèya bâdâna," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "tukfa hammuk." Maka ècokobhâghi kasossana kakè. "Wa tughfar dzambuk," bân èsapora dusana kakè. Orèng lèbur maos shalawat bân salam ka'dinto dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salaèn èpajembhâr atèna, èpajembhâr sadhâjâna parkarana, bân dhâddhi sabâb èsapora dusa è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è sa'at malem mangkèn along-polong. Èngghi sè asalla mungkin samènggu ta' tapangghi, ta' atemmo. Mangkèn è majelis ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa nyambhung polè kabâlâ'ân. Sè ka'dimma orèng nyambhung bâlâ nèka bhâkal ngaollè duwâ' parkara sè agung dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa? Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Man sarrahu ay yubsata lahu, ay yunsa'a lahu fi umurihi wa yubsata lahu fi rizqihi, falyasil rahimah." Sapa orèng sè lèbur, sè senneng omorra èpalanjhâng, dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sapa orèng sè lèbur omorra èpalanjhâng, bân artana èpabânnya', pèssèna èpabânnya', maka falyasil rahimah, sambhung bâlâna. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è jhâman sè sajân moju sajân rosak ka'dinto, tarètan. Bânnè nyambhungnga bâlâ, bâlâ sè asalla èsambhung, èpapegghâ' sadhâjâna, tarètan. Meskipun kadhâng coma parkara kènè', karo ghun sala bhânta è WA, è grup WA bân samacemma, ampon la dhâddhi tokar. Sè asalla kor-akor, aso-moso. Kan bânnya' orèng mangkèn matè ghi' ngodâ, ta' ènggi? Ènggi, orèng lambâ' nèka karna orèng ponapa, ajâgâ hubunganna dâ' ka bâlâ tatangghâna, dâ' ka sabâlâ, dâ' ka tarètan sapopona. Èhat-sèhat meskipun seppo, ajhâlân malarat, tapè pagghun odi'. Sabâlâ orèng mangkèn nèka sèhat. Ènggi panyakèt ta' ghâdhuwân panyakèt. Tapè omor ènggi palèng mentok nèka 30, 35, 40 nèka la ampon abâu tana jâ para orèng lambâ', tarètan. Napa? Pandâ' omor sadhâjâna. Ècèk entar ka dokter, èparèksanè, "Sakè' apa? Andi' panyakèt apa, kakè?" "Enjâ', can dokter, sèngko' ta' andi' panyakèt. Ajârèya non medis, can." Wuh, pala non medis nèka la nyangka tatangghân polè. "Ajârèya non medis, kèng ko' rowa pola andi' bârina tokar abhungbhâng bân è tang jârâ-jârâ ngarang ko' kèng po'-capo' bân rowa." La nyangka jhubâ' ka orèng ènggi. Salala mangghâ' bâlâ ghi' nyangka jhubâ' ka orèng, pastè èpabhângka' sareng Ghustè Allah Ta'ala ènggi. Ènggi. Dhâddhi, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng sè lèbur, sè terro, sè senneng, èpalanjhâng omorra, sambhung bâlâna. Orèng sè terro lancar rejhekkèna, sambhung bâlâna. Bahkan èdhâbuwâghi, orèng mèghâ' bâlâ nèka, tarètan, orèng mèghâ' bâlâ. Anèka meskipun matè nga' tengnga'anna Ka'bah, èlaknat pagghun sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qati'ur rahim, orèng sè mèghâ' dâ' ka hubungan kabâlâ'ân nèka mal'unun, èlaknat sareng Ghustè Allah Ta'ala. Walau mata fi jawfil Ka'bah. Bâs sanajjân orèng nèka matè nga' tengnga'anna Ka'bah. Secara pandangan jâ' la matè nga' tengnga'anna Ka'bah. Ènggi la palèng moljâna orèng. Mangkèn jâ' bâjâ moljâ'ân dhimèn, congngo' dhimèn. Orèng nèka nyambhung napa enten kabâlâna. Ompamana mèghâ', meskipun sèdhâ matè nga' tengnga'anna Ka'bah, nèka pagghun èlaknat è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah, malem mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kompak, ta' ènggi? Anandhâ'aghi bahwa dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè lèbur nyambhung kabâlâ'ân. Sè asalla ta' apangghi samènggu, 2 arè, 3 arè, apolong polè neng Majlis Tajul Muhajirin. Karana kadhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èdhâbuwâghi, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ akompol neng tempat ka'dinto, tadâ' tojjhuwân sè laèn kecuali kèng patang lèbur satu sama lain. Patang èsto. Salèng entar, salèng apangghi satu sama lain. Nèka èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala neng hadis qudsi, "Wajabat mahabbati." Pastè, tettep tang pangalèbur dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala. Untuk pasèra? "Lil mutahabbina fiyya." Bagi orèng sè patang lèbur karna sèngko'. Salèng èsto. Bhunten bânnè kèng parlo ngènjhâma obâng, bhunten. Ènggi ta' andi', biyasana orèng nèka manabi ngènjhâma obâng ka orèng sè asalla ta' akrab pas ka-makrab, kan, ènggi. Bun malèbur ka'dissa' torè parèngnga. Manabi kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è tempat ka'dinto pun kan tadâ' tojjhuwân sè laèn. Tadâ' kèng terro nèka, terro nèka enten kèng la kalem molos sadhâjâna berangkat ikhlas, insyaallah dâri po'-compo' hadir dâ' ka Majelis Tajul Muhajirin. Nyambhung kabâlâ'ân, apolong sabhârengan sakanca'an. Anèka anandhâ'aghi bahwa satu sama lain è antarana dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bâdâ rasa èsto. bâdâ rasa cinta. Sè ka'dimma dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, orèng manabi patang lebur karana Allah, anèka pastè wajib ngaollè kacintaan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi sèra polè, "Wal mutazawirina fiyya." Orèng sè patang entar, patang atemmo karana sèngko'. "Wal mutajalisina fiyya." Sè patang toju' jhughân karana sèngko', dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Lahum manabir, lahum manabir min nur yaumal qiyamah." Kama qala Rasul. Orèng nèka manabi patang lebur karana Ghustè Allah Ta'ala, patang toju' karana Ghustè Allah Ta'ala, patang entar atemmo karana Ghustè Allah Ta'ala, salaèn ngaollè pangalebur kacintaan dâri Ghustè Allah Ta'ala, nèka jhughân paghi' bhâkal ngaollè mimbar dâri cahaya nur Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Yaghbituhumul anbiya, yaghbituhumus syuhada wal anbiya," kama qala Rasul. Sè ka'dimma mimbar dâri nur nèka sè èkaollè sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè patang toju' karana Ghustè Allah è malem mangkèn ka'dinto, paghi' nèka bhâkal èkaterrona sareng orèng-orèng sè matè syahid. Sareng orèng, sareng para anbiya bhâkal terrowa jhughân. "Wa laisu bi anbiya wa syuhada." Meskipun orèng sè patang toju' nèka bânnè orèng matè syahid bân bânnè para nabbhi. Dâri ponapa? Dâri moljâna pangkat sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè patang toju' karana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah, malem mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ along-polong neng tempat ka'dinto, anandhâ'aghi bahwa paghi', insyaallah, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bhâkal ongghâ, bhâkal ngaghungna dâ' ka mimbar dâri nur Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhân kaulâ è kasempadhân malem mangkèn namong ngèmodhâ bahwa sadhâjâna manossa, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tanpa terkecuali ka'dinto sadhâjâna pagghun terro ngaollèya atè sè senneng bân atè sè tennang. Terro ngaollèya kaodi'ân sè tentrem. Terro ngaollèya kaodi'ân sè jhekjhek, sè tuma'nina bân samacemma. Tadâ' carètana orèng pas adhâbu ka panjhennengngan, "Ko' terro rowa," tadâ' carètana. Sadhâjâna sè terro, sè alako terro bânnya' pèssèna, terro bânnya' dhunnya. Intina ponapa? Terro senneng odi'na. Karna èokor sareng orèng, orèng manabi bânnya' obângnga, orèng manabi bânnya' pèssèna senneng. Èngghi? Èngghi, sabhâligghâ jhâ' pon tanpa uang hidup merana jhâ' pon. Anapa? Kasennengngan è alam dhunnya nèka èokor, kasennengnganna atè èokor kalabân pèssè. Seakan-akan pas dhâddhi jâwâb ketika tadâ' pèssè, kaodi'ân pas dhâddhi rowet, padahal bhunten, tarètan. Dhân kaulâ ngèmodhâ pernah èsebbhut ka'dinto sareng Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, è papangghiyân ri'-bâri'na neng Jakarta, neng Istiqlal. Beliau acarèta bahwa katennengngan sè èstona sè bâdâ è dâlem atè ka'dinto murni molos dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lakar la èparèngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè èpèlè, orèng-orèng sè istimewa. Bukan karena pangkat, bukan karena kejayaan, bukan karena harta bân samacemma. Bahkan beliau ka'dinto nyebbhuttaghi, mon kèng lakar la kasennengngan èokor kalabân arta, èokor kalabân pangkat, jabatan, kakaja'an bân samacemma, yèktèna dhâbuna beliau ta' mungkin bâdâ duwâ' naghârâ èsebbhut. Dhân kaulâ sèttongnga kaloppaèn, namong sè enga' bâdâ nyamana naghârâ nèka Norwegia. Ta' onèng bâdâ è ka'dimma, ponapa è sèdin Sampang, ponapa è sèdin Baliga, poko'na Norwegia. Beliau adhâbu bahwa naghârâ Norwegia nèka èngghi palèng bânnya'an kasus orèng bunuh diri. Padahal è Norwegia nèka kennengnganna pèssè, tarètan. Dolar è Norwegia nèka, manabi kènto, ya, 1000. Èngghi. Mangkèn ghi' toronna polè dhâddhi saropiya jâ, pon. Ta' onèng dhâddhi ponapa bhunten. Èngghi. È Norwegia nèka palèng soghina orèng, tapè bânnya' kasus orèng bunuh diri. Ma' bisa nèka dhâddhi jâwâb dhâbuna beliau, dhâbuna Sayyidil Habib Umar, bahwa kasennengngan jârèya, kasennengngan arta, kasennengngan dhunnya jârèya ta' kèra bisa matentrem atèna kakè. Ta' kèra bisa majhekjhek, matennang atèna kakè. Nah, katennangan ka'dinto èkaollè dâri pasèra? Èkaollè dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, kadhi ponapa carana abâ' ngaollè dâ' kasennengngan, dâ' katentremman è dâlem atè nèka? Èparèngaghi onèng sareng Ghustè Allah Ta'ala, jelas ampon. Insyaallah segghut èbâca sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, namong coma èbâca, tidak diamalkan. Ponapa? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabhârraghi dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng-orèng sè padâ iman kabbhi, orèng-orèng sè padâ iman kabbhi, dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah." Bân jhekjhek tuma'ninah atèna sadhâjâna kalabân adzikir, enga' nyebbhut Ghustè Allah Ta'ala. Ala, maka onènga, kataowanna sareng Ghustè Allah Ta'ala, bi dzikrillah, kalabân nyebbhut Allah, tatma'innul qulub. Maka carana abâ' matennang atè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, pabânnya' adzikir, tarètan. Pabânnya' enga' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' bâtessè dzikir nèka coma è attas sajâdâ. Jhâ' bâtessè dzikir nèka kodhu addhep ka bârâ'. Bân sanajjhân la kan èsebbhuttaghi termasuk syarat-syarat du'a, syarat-syarat dzikir nèka sè ceppet ètarèma, kodhu è dâlem kabâdâ'ân soccè, kodhu addhep bârâ', kodhu ikhlas atèna bersè bân samacemma. Tapi bukan berarti tidak berhak orèng-orèng sè bâdâ è pasar untuk adzikir. Bukan berarti tidak berhak orèng sè bâdâ è pèngghirrâ jhâlân untuk adzikir. Bhunten. Dhâddhi, jangan batasi orèng untuk adzikir nèka kodhu aghâdhuwân wudu, bhunten, ta' osa. Panjhennengngan nèka dimma abâ' saos bâdâ è pèngghirrâ jhâlân, kodhu enga' ka Ghustè Allah Ta'ala. Kodhu nyebbhut Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tugas dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Tako'a ka kabbhi dâ' Ghustè Allah Ta'ala, è ka'dimma bhâi bâdâ kakè, dhâbuna Ghustè Allah, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katako'an nèka bukan cuman atoro' pakonan ajhâuwi larangan, lerres la kan ma'nana takwa, atoro' pakonan ajhâuwi larangan. Tapè è dâlem atoro' pakonan nèka bânnya' pakonan. Termasuk pakonan nèka ponapa? Pakonan untuk selalu dhâddhi orèng sè enga' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè artèèpon, ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi adz-dzakirin, dhâddhi orèng sè enga' dâ' Ghustè Allah Ta'ala, berarti dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ la ampon ajhâlannaghi sakonè' daripada katako'an dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Karena Ghustè Allah Ta'ala sè makon, "Fadzkuruni." Maka enga', maka nyebbhut ka kabbhi ka sèngko', dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala. Bukankah ka'dinto para parènta dâri Ghustè Allah? Manabi ka'dinto anyama parènta, berarti nèka anyama takwa jhughân orèng sè enga' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ponapa dzikir sè palèng molja? Dzikir sè palèng utama? Jawabanna ponapa? La ilaha illallah. Mèlana jhâ' sampè' leppas è dâlem saarè samalem dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ minimal maos la ilaha illallah ka'dinto 100 kalè, tarètan. Mangkana dhâbuna ulama, sala sèttongnga dzikir sè palèng ghâmpang nèka la ilaha illallah. Anapa? Karena ta' osa maghuli bibir, jâ, pon. Coma jilid tok sè paghuli. Coba panjhennengngan la anganga, ghi jhâ' bân-lèbâr, manabi bân-lèbâr makè lalan maso' sadhâjâ. Oke. Artinya ta' osa kebbhi' bibir nèka ta' osa paghuli. Coma cokop jilid, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan itu bisa. Manabi sè laènna, tiap hari nèndhep. Mungkin tepel pol sadhâjâ bacaan lagi. Tapè la ilaha illallah èpaghâmpang sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ponapa? Karena memang ka'dinto sè aropa'aghi afdhaludz dzikri, palèng utamana dzikir dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan terakhir bâdâ sala sèttongnga carèta. Bâdâ tempat nyamana Basrah, naghârâ. Manabi mangkèn, manabi ta' kalèp Basrah ka'dinto è Irak. È Basrah ka'dinto bâdâ pasar, ghi pasar umum, katakanlah Pasar Omben, ngghi. Biasana Pasar Omben nèka ta' osa entar ka Pasar Basrah. Pasar Omben manabi bâdâ orèng, ngghi, ngosong rèng matè, minimal, minimal, palèng sakonè' sè ngèrèng nèka 20 sampè' 30, ta' ngghi? Kita ada pas Pasar Omben bâdâ rèng ghâlânon, bâdâ orèng matè coma nempa', è adâ' duwâ', è budi duwâ' nèka tadâ'. Pagghun, tekka karo ngerrènger è budi, abhânta meskipun ta' noro' adzikir, kan bâdâ orèng ngèrèng orèng matè, biasa ngarè sè èpakon, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Apa napa parlona? Malè enga' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa abâ' bhâkal matèya jhughân. Orèng mangkèn bhunten rèpot sè ngala' HP. Moyu teppa'na jhâlân, sè aselfie, sè nyuting, angghi. Ka'dimma sè enga' ka patè? Adâ', ta' enga' ka patè. Sè enga' ponapa? FYP jâ, pon. Nah, onèng ponapa FYP nèka? Lah, nèka è Basrah nèka, è pasar Basrah, katakanlah Pasar Omben, pasar rammè. Bâdâ orèng matè, sè ngèrèng, sè ngosong nèka coma ngampa, tarètan. È adâ' duwâ', è budi duwâ'. Maka è bâkto ka'dinto bâdâ ulama sè nèngalè dâ' ka orèng nèka takerjhât. Masa' è pasar Basrah bâdâ mayyit, èosong sè ngosong coma empa' jâ, pon. Èngghi dâri nanè, polana sa-biyasana è pasar Basrah nèka, manabi bâdâ orèng matè, sadhâjâna nèka terro ngosonga. Maka nèka coma, ghâlânon, coma empa' orèng coma sè ngosong, tarètan. Dhâddhi penasaran kèyaè ka'dinto, noro' ngosong jhughân. Ma' lè ghenna' lekka' lèma' cèpon kèyaèna. Dhâddhi lèma' sareng kèyaèna sampè' dâpa' ka tojjhuwân. Ketika dâpa' ka kobhurân, èngghi ketika dâpa' ka kobhurân ka'dinto, salastarèna proses pemakaman ka'dinto marèksanè. Kèyaè nèka marèksanè dâ' ka orèng-orèng sè ngosong orèng kampa nèka. Lo' ra engko' nya'-tanya'a kakè, mè' pas koro ghun kampa kakè, è dimma orèng sè laèn? Mè' pas koro ghun kakè. Èjâwâb sareng orèng sè ngosong sè kampa nèka, "Yâ ta' tao sèngko'. Jhâ' engko' kèng èsèwa ghellâ' bân bun rowa, bân bun sè matè rowa. Èsoro ngosong." Artèna jhâ' sè ta' nyèwa, tadâ' sè ngosong, tarètan. Ghellâ' non, ghellâ' non. Daripada salamet, èngghi. Dhâddhi sajân penasaran kèyaè nèka. "Ta' tao engko', kèng la ghellâ' engko' èbâjâr untuk ngosong ana'na rowa." "Bi' sapa ca'èpon kèyaè?" "Arowa bân rèng binè' rowa." Èduding ca'èpon rèng binè' nèka. Ternyata orèng binè' nèka teppa' ka ebhuna, teppa' ka orèng towana sè tadâ' omor nèka, teppa' ka orèng seppona mayyit nèka. Dhâddhi èparèksanè sareng kèyaèna entar. Saamponna èparèksanè orèng-orèng sè kampa nèka palèman sadhâjâna, èntar ènembun, èparèksanè. Mangkèn dhân kaulâ marèksana. Ta' langkong saporana, ma' bisa pottrana panjhennengngan panèka sè ngosong coma kampa orèng. Sè ka'dimma sè empa' nèka jhughân gara-gara polana èbâjâr sareng panjhennengngan. Jhâ' sè panjhennengngan ta' nyèwa, ta' kèra bâdâ sè ngosong. Ternyata èjâwâb sareng orèng seppona nèka, "Èngghi sè ka'dinto memang bâdâna. Karna dhân kaulâ sareng kacong nèka èpessen, 'Bu, dhâggi' engko' mon matè, Bu, kakè jhâ' sa-kasa, yâ, ka tang tatangghâ.'" Karna mon kakè aberri' tao ka tang tatangghâ, tang tatangghâ jhâ' ma' polè nolongenna ka tang patè. Sènga' pèrak bân senneng ka tang patè, Bu. Ghellâ' no, dhâri jhubâ'na orèng nèka, tarètan. Dhâri jhubâ'na orèng nèka. Dhâddhi bânnè nolongenna ca'èpon. Nga' sènga' mon ngèdhing ka tang patè, orèng jârèya senneng tang tatangghâ jârèya. Ghellâ' non, dhâbuna orèng seppon nèka, "Ana' kaulâ nèka, kèyaè, dhâri jhubâ', kèyaè, tadâ' sèttong ma'siyat kecuali èkalako sareng ana' kaulâ nèka." Ta' cècèr, ca'èpon, ma'siyat model napa bhâi mastè èkalako. Coma, subhanallah, sebelum sèdhâ, sebelum matè orèng nèka, apessen ka orèng seppo binè'na, "Ya Ummah, embu' dhân kaulâ," ca'èpon mayyit nèka. "Engko' rèrèng jhubâ', mon ko' matè ko' lagghu' jhâ' kabhârraghi ka orèng, karna orèng bânnè nolongè sèngko', orèng senneng ka sèngko' dhâri engko' jhubâ'. Tapè meskipun sabâ' jhubâ'na engko' sè ahli ma'siyat sèngko', engko' mènta'a beberapa permintaan ketika engko' dhâggi' matè ka panjhennengngan, Ummah, ka panjhennengngan, Bu. Sè partama, Bu, panjhennengngan ka'dinto, ketika dhân kaulâ matè dhâggi', sènga' jhâ' kaloppaè nolès dhân kaulâ kalabân la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Èpakon tolès ponapa? Èpakon tolès è astan ca'èpon. Èpakon tolès è tanangnga orèng nèka. "Samarèn jârèya, Bu, kakè dhâggi' sokon sabâ' ka tang pèpè, yâ." Anapa? Mungkin karna langka. Ghi' odi'na orèng seppona nèka. "Bilâ sokon kakè sabâ' ka tang pèpè, pas kakè ngoca', Bu, dhâggi', Bu, arèya, Cong, bâlessâna kakè sè ama'siyat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pon duwâ', berarti duwâ' parmèntaan la ampon èlaksana'aghi sareng orèng seppona nèka. Ètolès la ilaha illallah pas ghellâ' non, ètèdhâ ongghu pèpèna sareng sokona. Sè nomer tello' ponapa? Sè nomer tello' nèka parmèntaan sè terakhir, sè nomer tello'. Kakè dhâggi', Bu, mon ko' marè èkoburraghi, angka' tanangnga kakè, Bu, pas adu'a ka Ghustè Allah Ta'ala. "Ya Allah, parenna ajunan dhâri ana' dhân kaulâ, akadhi sè renna dhân kaulâ dhâri ana' dhân kaulâ." Mon kakè ngoca' dâ' iyâ, Bu, dhâggi' ka engko'. Alhamdulillah, sadhâjâna èlaksana'aghi sareng orèng seppo, tarètan. Karna nèka orèng seppo, ghellâ' non. Sabâ' jhubâ'na na' poto. Orèng seppo nèka pagghun terro na' poto nèka dhâddhi orèng sè saè è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi manabi, ghellâ' non, manabi orèng seppona panjhennengngan bânnya' ghâllu nasèhat bân samacemma, jhâ' jâwâb. Orèng mangkèn nèka apa tang eppa' bân embu'? Jhâ' pagi anasèhat, malem anasèhat, dhuhur anasèhat. Èngghi. Ta' kèra anasèhat orèng seppo nèka kecuali kèng terro bhâghussâ na' potona, tarètan. Manabi orèng langka ka orèng seppona nèka jhâjhina Ghustè Kanjeng Nabi pagghun èlangkaè sareng na' potona. Èngghi tinggal panjhennengngan nèka, manabi panjhennengngan ahayal ta' ghâdhuwânna na' poto, èngghi la terserah panjhennengngan, ka-langka padâ. Èngghi. Tapè panjhennengngan mungkin ghi' terro andi' na' poto, Bu, lagghu' jhâ' ka-langka, karna orèng sè langka ka orèng seppona, na' potona pagghun bhâkal langka ka panjhennengngan sè langka dâ' ka orèng seppona. Mandhâr padâ salamet. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah, ca'èpon parmèntaan terakhir ketika èkalako, èlaksana'aghi sareng orèng seppona nèka, è bâkto adu'a dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, parenna ajunan dhâri ana' dhân kaulâ, akadhi sè renna dhân kaulâ dhâri ana' dhân kaulâ." Onèng-onèng ponapa? Ana'na dâlem kobhur ca'èpon èpèrèng sowarana. Èngghi, Bu, alhamdulillah, Bu, dhân kaulâ tapangghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân alhamdulillah, Allah Ta'ala renna, Bu, ka sèngko' ca'èpon orèng. Nèka barokana ponapa? Barokana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mèlana termasuk anjuran ketika bâdâ orèng matè, èpakon tolès la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, cuman kalabân aèng Zamzam. Ponapa alasanna? Manabi ètolès sareng spidol, dhâggi' bhâkal aporonga sareng bhâthang. Ghellâ' non. Karna orèng nèka Orèng nèka dhâggi' kabânnya'an mayoritas orèng matè nèka è dâlem kobhurân kalabân bucco', tarètan. Èkakan ola' bân samacemman. Manabi tolès sareng spidol, tako' apolong sareng bhârâng najis. Dhâddhi sareng ru-ghuru nèka anjuran è kètab jhughân èpakon tolès kalabân aèng Zamzam. Manabi orèng mangkèn ampon bilâ ètolès sareng Zamzam, "La, jhâ' lako aèng anjârèya, tadâ' bânnè ajhârânna Ghustè Kanjeng Nabbhi." Mangkè ècapo' arapa? Ècapo' jhâman mudhi ka'dinto. Sadhâjâna orèng la ta' parcajâ ka barokah, ta' parcajâ ka jhâlânna bângaseppo, jhâlânna Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapè, alhamdulillah, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bâdâ è Majlis Mi'rajul Muhajirin. Insyaallah terros dhâggi' orèng sè ajhâlân kadhi ponapa sè ampon èjhâlânè sareng bângaseppo dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ghuru-ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bân malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ terros dhâggi'na orèng sè asambhung kalabân ghuru-ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, asambhung sareng bângaseppo dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bân insyaallah paghi' bisa areng-sareng sadhâjâna apangghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ka'dinto namong sè bisa èsampayaghi, korang lebbi nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.